Медиа дөньяны яула деген номинацияла еңүүсі Гүлия Искужина. Гүлия Искужина, Бірьян районы. Қыпсақ телевидениеның яш хабарсыһы. Оның мауқтырғы сюжеттары Республика медиа конкурс фестивальдар еңеусіһі. Пластилиндан әкият геройдары эшләп, ян хүрәт төшерә Гүлия. Фото менән мауға. Хыялы, үзенең кадрдары менән Башкортстан матурлыгын бар дөньяга таныту. Гүлия, һиңа артабанда уңыштар, медиа дөньяны яулап, зур кеше булып үтәргә ядһын һиңа. Әйе, без һине котлайбыз. Бөтә бирешмә төркем бик шатбыз һинең өчен. Рәхмәт. Канатланып ижад ит Гүлия. Тормышыңда матур кадрдар күп булһын. Уңыштар!